Au tiko mai Rotuma, qai lauti au na itovo oqo. O ira ni ra moce ni bogi, dola tu ga na vale. Ra biuta mada ga nodra vale me ra lako i dua vanua, dola tu ga. Bogi se siga, dola tu ga. Vakacava ke sa caka vei kedatou i ke? Ma. Sa kila sara tu ga na kena rairai. Na so na vale e sega sara tu ga na kena isogo. Au veisiko i kea, e 300 vakacaca na vale au sikova veimatalotu. So na vale au curuma e sega sara tu ga na kena isogo, au taroga, "E, qo e ca?" Sega. Qai tara ga na vale qo, sa sega tu ga ni vakaisogo. Kena ikarua, na nomu iyaya ke biu tu vakaca, o si, guilecava, o lako, o lesu mai rua na siga, tolu tu ga, sega ni dua e tara. Nodratou mobile na gone, sega ni nanumi tu na vanua ni volleyball. Tabagone bini. Sa lako mai, sa yakavi, oti na vakayakavi, sa qai nanumi. Lakovi, tu vinaka tu ga na mobile. A cava vei kedatou i ke? Sa kila sara tu ga na duidui sa tu qo. Dua e vei iratou na gone e biuta tu ga na nona mobile na gauna ni soqo ni kana, ni oti na lotu. Kana. Biuta tu ga. Sa lako, sa lai lesu mai, sa lesu mai me nanuma mai, lai raica. Davo koto ga na mobile, vanua e tu kina. iPhone 16 Pro Max. Sega ni dua e via tara. Na yaqona na tavako, tu ga vaqo. O iko lako ga mai, mai volia na kemu tavako, biuta na ilavo na container, tara ga na ka o vinakata, taura na veisau, lako. Ma. Da sa raica tu qo na duidui sa tu qo. Na cava sa yaco tiko i Viti qo? Eda buli kawatamata vakacava tiko qo i Viti? Da dau masu vaqo, Viti Rotuma, Viti Rotuma. Ia sa duidui sara ga. Viti Rotuma. Au via kauta mai na itukutuku ya vei kemuni ragone. Cava e sa vakasara kina o keda? Au veisiko tiko, au lako sara vei iratou na vakalesilesi vakamatanitu. Au lako sara vei ira na ovisa. Au lai taro sara, vakacava mada na kisi i ke? Vakacava mada na nomudou cakacaka ke? O, talatala. Tamani vakacegu. E cava vakacegu kina? E sega na kisi. Sega soti na kisi ke. Koya kilai tu mai Viti qori. Levu ga na gone Viti ra ovisa tu mai kea. Sega i ke. Sega. Tou lako tu ga lai awareness ga i ke, toso i ke. Me na ripote mai me baleta na ka e leqa me ra kila keimami na ovisa me dau veiqaravi kina. E lailai, sega. Sega. Kemuni ragone, sa nuitaka ni tou na vakalesui Viti tale ki na itutu ya. O ira na noda qase era sega ga ni dau sogosogo. Sa ratou moce i tuba na ivakatawa. Tou sa curu yani i loma, ratou na ivakatawa ena poti tuba na luvena. Tou tale ga na gone i vale, tou sa moce i tuba. E au na gauna au raici iratou kina, au sa ririko sara ga. Na Fijian mentality. Keitou sa sega ni rawa sara ga ya. Ira mai kea moce vakawelewele. Isa, Viti, sa na vakaivei o keda ni sau bogi. Cava sa na yaco? Au via talanoataka tiko ya ragone. Da qai dui vakananumi keda. Ke dua na sede lailai e toka, kua sara ni dodomo kina na yalomu. Ke o sa raica e dua na ka, taura, ke sega ni nomu, lai vakaraitaka. Vei qasenivuli, vei teacher, vei ma'am, vei sir, lai vakaraitaka i kea. Qo e dua na iyaya au raica mai. Au sega ni taura rawa. Se mai vale, ke lutu toka e dua na 50 cents coin, kua sara ni doudou mo dodomo kina. Taura, kauta. O iko na gone vinaka. Na ka tale ga e raica tiko mai na Kalou. Na raici keda, na kila sara tu ga kina na yaloda. Eda tiko vei keda na domo ni koco, se eda gone vinaka sara ga, meda kakua ni tara vakaveitalia na veika eda raica. Ia, ya na italanoa lekaleka mai Rotuma, levu tale na italanoa vivinaka e tu mai kea. Na ivakarau ni bula era bula kina ni veisiga. Sa duatani sara ga vei keda na kai Viti. Ia au sa kerekere vei kemuni ragone, ni sa rogoca na italanoa oqo, ya na noda itovo dina ga o keda. Ya na itovo dina ni iTaukei. Koya tu ya. E sega ni noda koya na itovo vou sa tu oqo. Ya na itovo vulagi. Itovo vulagi ragone, sa nuitaka ni da na vakalesui keda tale mai ena itovo vinaka oqo. Me rawa ni dua na gauna sa doladola tu na vale i Suva oqo, da biubiu da lako i cakacaka, doladola tu ga noda vale. Ke na rawa ya, ia sa na suka lesu tale mai o Viti na kena itutu vinaka. Koya e dau tukuni, Fiji the way the world should be. Na gauna oqo sa vakasaqara tiko o Viti me lesu tale i kea, ia na sega ni macala ni na ica. Ia vei keda sara ga oqo, sa tiko ga oqo, sa rogoca na itukutuku mataka nikua, ragone, nuitaka ni na vukei keda na italanoa ena mataka edaidai. Jisu, gauna sa gone lailai kina, qai tukuni vaqo, a sa talairawarawa vei nona ta kei nona na. Gauna ratou lai solevu kina i Jerusalemi, rau sa lesu na itubutubu, rau nanuma ni sa lako tiko o Jisu vata kei ira na lewe levu sa suka tiko. Sa oti e tolu na siga, rau qai lesu mai. Rau sa qai raica, e o Jisu e yali. Rau vakatataro, vakatataro, sega sara ni kune o Jisu, ragone. Rau qai lako lesu tale mai Jerusalemi, rau raica ni tiko i valenilotu. Tiko i valenilotu. Tiko i valenilotu o Jisu. Rau qai taro, i Jisu, a cava ko cakava tiko ya? Qai vaqo na ka e tukuna o Jisu, ragone. O kemudrau ta kei na, drau sega ni kila ni dodonu vei au, kilikili kei au meu tiko na vale nei Tamaqu. E tukuni ni gauna sa oti na nodratou veitalanoa, eratou sa lesu, qai volai, sa lako o Jisu vata kei rau na nona itubutubu, a sa talairawarawa sara ka vakarorogo vei rau na nona itubutubu. Ragone, ke dua na ka me maroroya na noda bula, na noda ilawalawa na kawa iTaukei, na kai Viti, da lesu tale ki kea, me da sa gone dau vakarorogo, gone dau talairawarawa, me da itovo vinaka me vakataki ira na gone ni Rotuma.